Ta mũmbunge wa Masakũ, mawoni makwa nyie nĩenda ũunga mũkono governors sya Mombasa ila siasya mũgũka na mĩraa ĩbaniwe. Nũndũ nĩendee na kũaffect kana kũathiri syana sitũ. Wĩthĩaa mũgũka no silingi 10, silingi 20, na ndwĩthĩa syana syonthe nũndũ nĩ mbesa nini they can afford. Na kĩla mũthenya o kwakya, ndwĩthĩa syana syũmbanĩe sokonĩ, siya mũgũka, imwana, atumĩa, ona iveti, nĩ kenda syĩthe na masteam. Nĩngũkũlya kaunti ya Masakũ, ketha nĩtonya ũkwata na kaunti ya Mombasa, tĩkabani mũgũka. Kana ketha ti kũban mũgũka, tĩkekĩa taxes na levies ĩũlũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ti readily available kana ti cheap. Ũkesa ĩthĩa syana sitũ, ndwĩthĩa kana onako kakwatie silingi 10 nĩkalikile mũgũkanĩ, kakwatie silingi 20 nĩkalikile mũgũkanĩ, iketha syĩ mbesa mbingĩ, ũkethĩa ala mena mbesa nomo meũya mũgũka. Ĩsu wĩthĩa nũseo. Otherwise, taĩle ũban vyũ. Ona nĩkyangĩaa, ngewa ya mũgũka nĩkeũkyangĩa ona ũng'ei mĩsyĩnĩ. Ũkesa ĩthĩa kana nĩkeũmantha vala katonya ũkwata silingi 10, silingi 5, ũkethĩa ona mũsyĩ nĩmeũkolany'a tũlaĩ, maembe masingilu, makai makathi, makathima, makata nĩ kenda makwate mũgũka. Kwoou nĩngwasya nyie mũgũka ndũete benefits Ũkambanĩ, na nũananga youth, nũũmina youth yitũ. Mũgũka, according to my, kana kwĩanana na mawoni makwa, mũgũka waĩle ũbaniwa. Kĩngĩ, namo andũ ma ngalĩko ya Meru, Embu, measya ĩvo maumasya lĩu. Naitũ nĩtũeka syana sitũ ithele kũkũ, nũndũ asu meenda ũtũteea syĩndũ ila matesaa kana cash crop yoo nĩ kenda makwate mbesa, nasyo syana sitũ kũkũ syaya mũgũka iiangamĩa. Maimantha ũndũ ũngĩ, mavande mbemba, mavande mboso, mavande ndengũ, mavande kaawa, mavande syĩndũ ingĩ ila matonya ũta makakwata mbesa. Lakini ti kũta syĩndũ ila siũtwĩka ata, siũtũ affect kana siũtũthuru nũndũ wa kwĩtha aĩ nĩ meũkwata mbesa mata nĩ cash crop yoo. Aiye, mamantha ũndũ ũngĩ, ũndũ ti ũmwe. Ĩĩ, asante.